Ndampeza Yesu lelo, wondilibenso mantha. Ezakale zonse zapita, watelo Yesu. Wondampeza Yesu lelo, nayo ndilibenso mantha. Wozakale zonse zapita, watelo Yesu. Watsala weka, opanda tate, ifeyo tili naye. Opanda Yesu tsoka, opanda Yesu tsoka, lobadwa nalo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke chale mtumiki wanu Yohani mtumwi, believer, lero pa 13 March 2023 tagonjetsa. Mwana Mulungu, tikamasoweka pano nimanena nthawi zonse timakhala tili kona lina. Endi Mulungu anatikomera mtima kwambiri kuchokera ku Nsanje nkupita dziko lija la Mozambiki ku Angonia. Ndipo tinaenda bwino, tagonjetsa endi tapambana. Believer dzathekeza chifukwa cha ana Mulungu amene munayima nafe nkumatipempherera. Ena munali pa mawondo mpaka na kusala zakudya kwa masiku, kuti Mulungu akadzilemekeze ku Angonia ku Mozambiki. Okondedwa omvera, Mulungu ameneyi ndi Mulungu odabwitsa kwambiri, ndipo ife atidzidzimusa zamphamvu zodabwitsa za ulemerero zachitika mu ulendo umenewu. Tinali dera lija lotchedwa kuti Angonia, makamaka ku mpingo wa Komuniyao na kudyeta. Ndimati ndipepetse kwambiri okondedwa omvera mabelieve amene mukuchokera ku Mozambiki, ena ochokera ku Tete, ena dera la Angonia, munafunitsitsa kukhala nafe. Koma malo amene ife tinali, mafoni athu fachokulowa Mozambiki, sitinasinthe makadi, mafoni achanakhala opanda network. Ena maisa kuti atiimbire atani sizinatheke olo. Nimati ndipepese next time utidzayesaisa kungolowa pa boda ndikutenga simu kadi ya dziko ndikulowesa kuti tikhozebe kulumikizana kuti tipezane. Koma tadalitsika, talimbikitsika. Ena munabwera, ena nalankhana pa foni kuchokera kwa abale ena komweko ku Mozambiki. Mulungu adzilemekeza kwambiri okondedwa omvera. Ndipepese pa chimenechi. Ena munaimba mafoni, ena munalemba ma message. Tinaone mwansanga busy na chuluka komanso sowa network. Mungu ndikhululukira. Mwana Mulungu, tikupembedza Mulungu odabwitsa kwambiri. Apapa tabwerera, tinabwera dzulo, ndipo tagona padedza pano. Moti lero tikhala tikubwerera ulendo pita ku Nsanje. Muli bwanji dedza? Muli bwanji? Muli bwanji Sento? Malawi muli bwanji? Mozambiki muli bwanji? Ndimafuna believer ndikulimbikitseni kuti Mulungu amene sataya wake. Mwapadera tinasiyana pano sabata yatha timanena kuti kuuma mtima. Kudziko kuno kuli anthu ouma mtima. Kudziko kuno kuli anthu opanda chifundo. Kudziko kuno kuli anthu amene sakhudzika ndi vuto la ena. Kuteku anthu ena kuyenda mu nyengo zokulukutika kwambiri chifukwa cha anthu ouma mtima. Anthu ena nyengo zawo sizikumveseseka kuti akudusa motani, koma zimenezo kuti dziyapeze chifukwa cha ena ouma mtima. Endi sabata yatha tinaona ife kuti mzimayi dzina lache Herodia, mkazi wa Filipo, mlamu wake wa Herodi, chinzimayi chouma mtima, adavomereza
kumuuza mwana wake kuti usakapemphe china chilichonse koma mutu wa Yohane Mbatizi. Yohane mtumiki wa Mulungu, mwana wa Zakariya, adaphedwa ndi kudulidwa mutu ndi mfumu Herode chifukwa cha mzimayi ouma mtima. Ndi sabata yatha Mulungu anatilankhula kwambiri kuti dziko ladzaza ndi anthu ouma mtima. Lero anthu ena pano ntchito zawo zidatha chifukwa cha anthu ouma mtima. Ena ndikulankhula pano chifukwa cha ufiti adalodza ana a ena kulodza mamuna wawina chifukwa cha kuuma mitima. Pano azimayi ambiri chinzimu ichi chidagwira chouma mtima mpaka nakunthamangisa mamuna choka akufuna kukwatana ndi wina, chinzimu choyipa kuuma mtima. Azibambo bwa mabanja angota, ase ndikukufuna choka, inu mwabereka naye ana mkazi akupita kuti nyumba alibe kumene akupitako, simukukhodzedwa ye eti mpaka na kukhoti kalata ya chilekaniro. Abasi jajalamula banja latha. Mungu ome mtima choncho zona. Azibambo ngati ouma mtima mpaka na banja linatha kukhoti, simukukhodzedwa. Mudayamba nonse ana ang'ono mpaka na mabereka naye mkazi ana sikisi. Lero mwauma mtima mwapezana ni mkazi wina wachitaoni, mtima gwa mpaka na kumuleka. Chinzimu cha Herodia chopha mneneri kufuna kukwanisa zikhumbokhumbo, chothesa banja kufuna kukwanisa zikhumbokhumbo. Chinzimu cha Herodia ambiri pano adalodzedwa pa ntchito mpaka na nzawo kumbwambwanisa. Munthu osagwira, munthu wabwinobwino kudaba kuti misala imene achokera kuti, marenda amene achokera kuti, dziyanthu dzoyipa mtima zimene zili pa kampani imeneyo, department imeneyo kandi NGO kungolodzana kuuma mtima. Nzanu adapeza chisomo, business yake amapanga ndi akampaniyo, amapanga ndi bungweyo, koma kuuma mtima mpaka na kanthira madamage, kanenera bodza mpaka na business ya nzanu kuwonongeka. Chinzimu choipa cha Herodiani kuuma mtima. Madonna mwewa machalichimu zafika sopawesi mpaka na kulemba na makalara oibisira na mbiri. Amene mumanthandizai, amene kuno akupanga zotere, amene kuno kuuma mtima mpaka na nzanuja mzungu amene ankaima naye uja sakuyima nayenso. Inu nkumada isatheka bwanji kudzaona kalata ikubwera. Zimanesangalasa mzungu amanena pepa wakuti wadera limenera nduza zakuti ndio ukakamfunsanso makana. Aya azidzwa bwanji, dzinagwedzwa bwanji, anthu onse lino kunena iwe wekha mudzafa cha kuuma mtima. Ladzadza dziko ndi anthu amene akuma mitima kwambiri. Endi chinzimu ichi chikafika mu mpingo, chinzimu ichi chimpingo chimafa. Chinzimu ichi chikafika ku ntchito simalongosoka. Chinzimu ichi anthu amachosana zintchito mabodza nkati zimene akunenera nzawo sanachite olo. Why? Kuuma mtima. Ndi angati ndikulankhula nanu amene mmapanga business ndi anthu ouma mtima. Angati ndikulankhula nanu mukundivomereza busa mukulankhula ni mbali yathu ino, department yathu ino kuli dzanthu zouma mtima. Ndi angati ndikulankhula nawo kodi ni mbali iti? Asilikali kapena? Alipo ena kwa asilikali ouma mtima. Nzawo atuluke kunja amene iya, amene DRC sanapite, China sanapite, Sudani sadapite, mene adalowera mpaka napano kunja sadapite, kumangoponda kuuma mtima. Muli bwanja chitetezo kuuma mtima. Wadokotala labwa manesi mangopondana, workshop mangopondana kuuma mtima. Aziphunzisibwa kumeneko kwadzukanso chinzimu ichi chouma mtima, zinthu osalongosoka, chimpwirikiti, chinzimu cha Herodiani. Haleluya. Ambuye atithandize
ngati ana mulungu kuti chinzimu choyipa chonyansachi chisagwire mabeliva. Chinzimu ichi chikagwira mabeliva, chikagwira ana mulungu, chimaononga ntchito ya mulungu. Chinzimu choyipidwa, chinzimu chouma, chinzimu chopweteka, chimene chaononga zinthu zambiri, kuuma mtima. Nzako kuvutika koma usanthandiza, kuuma mtima. Wina kwenda maliseche koma usamveka, kuuma mtima. Wina nyengo zake zili kagasi koma sakunthandiza, wae kuuma mtima. Kuuma mtima. Simungathandize kwa namasi, simungathandize ku nyumba za namulungu zimene kupemphera zikungogwa, anthu sakupempheranso mvula zaonjeza, koma simungathandize. Ndalama ali nazo koma satumikira nazo mulungu, kuuma mtima. Ambuye atithandize kwambiri. Haleluya. Loleni lero mwapadera ndili nsabutopiki. Lero ndi nsabutopiki, mulungu ayikanso liwu pa mtima panga. Okondedwa omvera, tifuna timalizise chapter number 1. Chapter number 1, sabutopiki, kurengapo mbali. Kurenga mbali. Mudzi walipo mbiri angorambalala. Sawo chitakena kali konse. Biliva, mumpingo wa mulungu, Ayuda, mabiliva, amarengapo mbali pachochitika. Tifuna tiaone anzathu oyambilira, ophunzira Ambuye wathu Yesu Kristo. Kodi zidakhala bwanji kuti anthu ajachulukane? Zidakhala bwanji kuti mpingo wa mulungu ukule? Tiwerengeni limodzi chapter number 1 cha buku la Yohani. Tikuwerenga verse number 35. Ndetichita mojo wajo kungudusa mmene fumo mafupa watidziwasiya. Biliva, mawotsogolera, ophunzira oyamba a Yesu. Ophunzira oyamba a Yesu. Mwansanga kwambiri tamverani. Mawa mwachenso anali nkuyimirira Yohane ndi awiri akuphunzira ache. Ndipo poyang'ana Yesu ali kuyenda anati, onani mwana wankhosa wa mulungu. Ndipo akuphunzira awiriwa adamva iye ali nkulankhula na ntsata Yesu. Koma Yesu anacheuka napenya iwo ali kuntsata nanena nawo, mufuna chiyani? Ndipo anati kwa iye, Labi, ndiko kusandulika mphunzitsi. Mphunzitsi, mukhala kuti? Nanena nawo, tiyeni mukaone. Pamene panadza nawo kumene anakhala, nakhala ndi iye tsiku lomwelo. Anali monga ola la 10. Verse number 40. Andrea, mbale wache wa Simoni Petro, anali mmodzi mwa awiriwo, anamva Yohane namtsata iye. Anayamba iye kupeza mbale wache ekha, Simoni. Ndiko kupeza mbale wake ekha Simoni, nanena naye, tampeza ife Mesaya, ndiko kusandulika Kristo. 42. Anadza naye kwa Yesu. Mene anamuyang'ana iye anati, uli Simoni, uli Simoni mwana wa Yohani, udzatchedwa Kefa, ndiko kusandulika Petro. Mawa mwache anafuna kutuluka kunka ku Galileya, napeza Filipo, ndipo Yesu ananena naye, tsata ine. Koma Filipo anali wa ku Betsaida, mudzi wa Andrea ndi Petro. Filipo anapeza Natanieli nanena naye, iye amene Moses analembera za iye mchilamulo ndi aneneri tampeza, ndiye Yesu mwana wa Yosefe wa ku Nazareti. Natanieli anati kwa iye, ku Nazareti nkutha kuchokera kanthu kabwino? Kutha kuchokera kanthu kabwino kodi? Filipo ananena naye, tiye ukaone. Yesu anaona Natanieli ali nkudza kwa iye nanena za iye, onani mu Israeli ndithu mwa iye mulibe chinyengo. Natanieli ananena naye, munandidziwira kuti? Yesu anayankha nati kwa iye, asanakuyitane Filipo, pokhala iwe pansi pa mkuyu paja, ndinakuona iwe. Natanieli anayankha iye, Labi, inu ndinu mwana wa Mulungu, ndinu mfumu ya Israeli. Yesu anayankha nati kwa iye,
chifukwa ndinati kwa iwe kuti ndinakuona pansi pa mkuyu, ukhulupirira kodi udzaona zoposa izi. Haleluya. Omvera, apa pali minofu kwambiri apa, mpozuna endi mpotsekemera. Buku ya Yohani poyamba paja manena kuti adalemba bukuyi ndi Yohani Zebedayo. Ndi mkati menemu tikupezamo a Yohani angapo. Yohani woyamba ndamene adalemba bukuyi, mwana wa Zebedayo. Yohani wachiwiri ndi Yohani Mbatizi, mwana wa Zakariya. Yohani wachitatu akutibasa apa ndi bambo ake wa Petro. akuti ndiwe Simoni mwana wa Yohani. Nde ena amazunguzika ukazona kuti Petro bambo ake ndi Yohani Zebedayo. Apa ngosiyana apa. Ndipo sadanene zambiri zokhudzana ndi Yohani bambo ake wa Petro. Sakunena zambiri. Endi mukawerenga malemba ano sakudzifukulitsa nkhani acha. Mukangana ku Mateyu kamadera enawa sakumfukulanso Yohana ameneyo. Mwana Mulungu, buku iyi njodzadza ndi zonuna kwambiri buku la Yohani. Ndimafuna ndikulimbikitseni mwapadera mabhiliva nonse. Mukatembenuka mtima muli ndi ntchito. Mukatembenuka mtima mukusweka kutengapo mbali. Mukatembenuka mtima mukusweka kukhala wojijilika. Mukatembenuka mtima mukusweka kugwira ntchito ya Mulungu. Tikamanena kuti kutembenuka mtima ndiye kuti munthu ameneyi akumana ndi Yesu. Munthu ameneyi autenga moyo wake ampasa Yesu. Munthu amene atembenuka mtima ndiye kuti akumana ndi Yesu, ali ndi ntchito mu ufumu wa Mulungu. Osamangorambalala, osamangogona. Dzukani, gwirani ntchito ya Mulungu. Baibulo nena kuti Yohani achitatsindika mene Yesu anapezera ophunzirawa zinali motere. Baibulo ikunena kuti wophunzira akakumana ndi Yesu, iyeyo akangotsanzikana naye kapena amangonsiya Yesu pamene paja ndikuthamanga kapeza nzake, ndiye kutenga mbaliko. Kumeneko ndiye kutenga mbaliko. Malemba kunena kuti Andrea kapena kuti Andrew, uyuyo nena kuti ndi m'bale wake wa Simoni. Iyeyi atakumana ndi Yesu, chimene akuchita akupita iye kamuza Simoni Petro. Tikapanono Simoni Petro sikuti Simoni bambo yake ndi Petro, ndiye kuti ndi dzina limene Yesu adachita kunsintha. Ndimafuna ndinene ku dziko langa, ukakumana ndi Yesu amakusintha dzina. Ukakumana ndi Yesu amakupasa dzina latsopano. Ambuye Yesu kungumona Simoni akuti adampasa dzina latsopano. Koma chondisangalasa tamvera nokondedwa omvera, Simoni uyuyu kuti akumane ndi Yesu zidatengera Andrea. Andrea atakumana ndi Yesu sadakhale chete adachino nchofunikira kwambiri kuti athamange akamuze m'bale wake. Osakhala chete, tenganipo ni mbali. Ngati mwakumana naye mamuna wa ku Galileya, pitani mukauza abale anu akumane naye Yesu amene. Ngati mwakumana naye mamuna wa ku Galileya, auzeni amuna anu za ubwino wa Yesu. Ngati mwakumana naye mamuna wa ku Galileya, auzeni akazi anu za ubwino wa Yesu. Ngati mwakumana naye mamuna wa ku Galileya, tengani mbali, tengani mbali. Auzeni amene mugwira nawo ntchito, auzeni makolo anu, auzeni aneba anu, auzeni antchito anu, auzeni amusi mwanu. Ena ndinu mabwana ni mafuna ndiuchite kudandaulirani. Musakhale chete, tengani mbali mufumu wa Mulungu. Auzeni ena za Yesu, alalikireni za Yesu. Auzeni kuti mwakumana naye, auzeni kuti Yesu ngwabwino, auzeni kuti Yesu salephera, auzeni kuti Yesu amamanga banja, auzeni kuti Yesu amalemeretsa, auzeni kuti Yesu amakweza. Modzi alipo ena vuti kafuna kukwezedwa kasakasaka dzimankhwala. Ndikwezedwe nimafuna ndikuzeni mabhiliva muli ni ntchito, mutenge mbali. Andrea kundidalitsa kuti no, ndikamuze nsanga Petro, ndikamuze m'bale wanga Simoni.
sadachedwe adathamanga kamuza. Ndikunena ndi ena kumtundu kwawo opemphera ndi wokha basi. Blaza wawo wachamba, wina uchaso wamoa, agogo wawo ndi mfiri, amunao mulungu sanziwa. Simungatengepo mbali, simungathe kwapembedzera, simungasalire zakudya, simungauze za Yesu onga Andrew andidalitsa ine andileya kuti adachita kuthamanga nkamuza m'bale wake. Chimenechi ndiye chikondi chenicheni, kuthamanga kamuza m'bale wako kuti tiye Yesu, tiye kuli Yesu, tiye takumana naye ife, tiye ukamuone Yesu, tiye. Tamverani amene adalalikira Simoni Petro ndi Andreya. Pakadapanda Andreya kumuuza Simoni, ndikuti Simoni ndi Yesu sakadakumana naye. Kuti kudzimatengera wina kumuuza nzake za Yesu, dzimatengera wina kumuuza nzake za ubwino wa Khristu. Andreya adatenga mbali kalalikira Petro ndikumuuza kuti Simoni takumana naye, tiye ukamuone. Simoni takumana naye, tiye ukamuona kuti sana chedwe. Simoni sadachiteso makani kapena ndale, pompo adasiya chilichonse nkuthamanga kuti akamuone Yesu. Mene Yohana akulembera, endi mene Yohana akulembera Simoni adalembera Mateyu zosiyana. Fayi nimaikonda buku adalemba bwino kwambiri. Ngati wophunzira adachuluka, uyu akakumana naye amathamanga kauza nzake, uyu akakumana naye amathamanga kauza nzake, uyu akakumana naye samangokhala tambalale, amatenga mbali, amaudziwa udindo wake kuti no zisakhale zanga zokha. Mudzi alipo ena amangokhulira kuti bora iwo adatembenuka mtima. Ena jaga makhala kuchita uchima mangosangala, zidzakhale nkhuni ku Gahena zimenezi. Asiyeni adzapserera amenewa. Akolona mudzapasidwa, mana Mulungu mudzapasidwa akolona. Haleluya. Kuchokera ku Nsanje ndikupita ku Angonia, kauza ena za Yesu. Takumana naye ife, mdziweni, mulandireni, mpembedzeni, mvula kuti nyowesa. Takumana naye ife, mamuna uposa amuna onse, dziko litagwedezeka. Ayi kukubwera mphepo ya mkuntho, musayendeyende kuli chimvula, mitsinje dzakutsekerani. Chimene tikufuna tiauza abale kuti takumana naye mamuna waku Galileya. Haleluya. Mauzapo angati za Yesu inu? Tiamika mumayimba kwaya. Mauzapo angati za Yesu? Tiamika ndinu mtumiki. Mudauzapo angati za Yesu? Abishopu, mauzapo angati za Yesu? Pampacha mpaka napano wina kusowa kukhala ni spiritual son kapena spiritual daughter, kuti uyuyu ndamene neyo ndamulalikira, uyu ndamene ndantemenuza mtima. Mukudziwa kudziko kuno alipo mpira dzulumika alibe ana, ngosabala ngogwa mpapaya muzimu. Mudauzapo ndani za Yesu? Ndi ukamba ndinu amayi ndi angati amene mudauza kuti Yesu ndi Ambuye, iwo nkutembenuka mtima, amene mukhoza kuwatcha noti ndi ananu muzimu? Ndi mbali yanji amene mudarenga, ni gawo lanji mene mudarenga mpaka na panobe simudause ngakhale mmodzi za ubwino wa Yesu? Ambuye atithandize. Baibulo nena kuti atapita kauzidwa Simoni kungukumana ndi Yesu maso papapa, Ambuye Yesu pompa ati Simoni mwana wa Yohane, ndikukusintha dzina pano, udzatchedwa iwe Kefa, ndiko kusandulika Petro, Thanthwe. Adansintha dzina. Ukakumana ndi Yesu amakusintha muchakale chako, amakupasa dzina latsopano, amakupasa ntchito yatsopano, amakupasa china chatsopano. Biliva mukudziwa chatsopano chimawala, chatsopano chimakhalanso ndi fungo yabwino, chatsopano chimakhala chosiririka. Zidatheka chifukwa cha Andreya amene adamuuza nzake tiye. Haleluya. Adakuyenda Ambuye Yesu adakumana ndi Filipo. Akuti Filipo amene amachokeranso mudzi omwe uja Betsaida, mudzi umene unkachokera ndani eti Petro komanso Andreya.
ndekuti ophunzira atatu akuchokera mudzi umodzi, Andrea, Simoni Petro komanso Filipo. Baibulo ikunena kuti Filipo atakumana ndi Yesu, ataona zodabwisa, ataona zamphamvu, Filipo adathamanga kampeza Natanieli, namuwuza kuti Natanieli, zimene Mozesi ndi aneneri adalemba, takumana naye ife Mesaya, takumana naye Khristu, ndekuti Mesaya, mwana wa Danieli wa Yosefe, mwini moyo, takumana naye. Natanieli akunena kuti wati wakumana naye ndani? Ali kutiko ati Nazareti. Natanieli akuti kodiwe ku Nazareti nkuchokerako kanthu kabwino? Ku Nazareti ungamanene kuti wakumana naye Mesaya, mwini moyo, zimene Mose adalemba, koma akupezeka ku Nazareti. Ku Nazareti nkuchokera kanthu kolozeka. Kodi mukudziwa nthawi zambiri anthu amachedwa chifukwa cha dera imene munthu akuchokera. Enanu kalekale zanu zikadayenda koma machedwa ndi kumkumba munthu. Munthu ochokera mudzi umenewo, munthu ochokera dera limene, munthu ochokera township imene, anganene chani. Kuwerengera mene deralo ilili yotsikira. Nazareti kadali kamudzi konyozeka, kamudzi ka anthu osalozeka, kamudzi kopanda mbiri, kamudzi. Natanieli adagwa ulesi ndi mphwayi kuti kodi Nazareti mungachokereka bwino. Biliva ndimafana ndikulemeke ndikuchenjezeni, Mulungu ameneyi amautenga mudzi onyozeka nkuyikamo mfumu. Mudzi umene ukuoneka wotsika bwa mpiri nkuvomereza kuti Khristu achokera mmenemo. Haleluya. Kodi ku Nazareti nkuchokera kanthu kabwino? Kodi ku Nsanje nkuchokera kanthu kabwino? Kuti kudzimeneza zachinga anthu ambiri ku Nsanje pabangula. Mukuti ndani ochokera kuti nkuchokera ko munthu wa Mulungu wamphamvu ku Nsanje, kubangula kotentha ngati kumeneko, ku Nsanje kwa njala ngati kumeneko, ku Nsanje kwa udzudzu ngati kumeneko, ku Nsanje kwa mafladzi ngati kumeneko, ku Nsanje ndi dzinalo ati nkulowashire ku Nsanje anthu amakumba chifukwa cha dera. Nkuchokera kanthu kabwino ndi zimene zikuchitika apa ndi Natanieli. Nazareti ndi Filipo anadziwa kuti munthu akafika apa amavuta kumva, chifukwa chimene akuona maso ake ni modzi osati zimene akuwuzidwazo. Akuyenera kulemekeza zochoka mkamwa mwa Filipo osati zimene iye amaudziwa mudziwo. Bilivo usamakangalike ndi tauni kapena boma. Ayi tufuna atumiki ochokera mtauni, atumiki ochokera kunja, atumiki akhale azungu. Mudziwa mukamakhala misonkhano ina kuti pali azungu, pali anthu okuda, akamati bwana ndikupempherereni anthu okuda ena opanda mdziko wa Mulungu amakhala onse palaini kuti apempheredwe ndi mzungu, kuganiza kuti dzanja la mzungu limachirisa, kuyiwala kuti ochirisa ndani yeti ndi Yesu. Zimaonesa ukhanda anthu saidi ya mzungu koma dziko langa. Haleluya. Nde Filipo akuti uyuyu ndilimbane naye kuno, uyu sinditha kumonjola kuti akakumane ndi Yesu. Akuti tiye ukaone, wanyoza ndamva naze tikudziwa choncho, koma tiye ukaona m'maso mwako omwe sikukhutira ubwerereko, tiye kutenga mbali, osakhala chete kutenga mbali. Baibulo inena kuti adanyamuka Natanieli nkupita kumene kuli Yesu, koma adanitenga adali Filipo. Atafika kumene kuja ali patali, Ambuye Yesu anena kuti tamuonani mu Israeli mwa iye mulibe chinyengo. Natanieli anena kuti adankomesa kaya, adankomesa. Mudandidziwira kuti Ambuye, ine mundidziwira kuti ndi Ambuye Yesu kuti asadakuyitane Filipo pansi pa mtengo wa mkuyu ine ndidakuona. Pompo Natanieli adakuti labi, inu ndinu mphunzitsi weniweni ochokera kwa Mulungu. Ndi Yesu anena kuti wakhulupirira kuti kungukusa kwakhaona kuti akuyitana iwe kuchokera pa mtengo wa mkuyu, wakhulupirira zokhasi udzaona zazikulu zoposa izi. Ana Mulungu wina mukamulalikira akamachulukisa ndale mudzimu zoti tiye ukaone, kunga chokole zabwino tiye ukaone. Akafika kumeneko adzakumana ndi Mulungu ekhadzana kuti labi, akafika kumeneko adzakumana ndi Mulungu ekhadzakhulupirira.
Mukamavurika naye kumuuza mawu anu muyamba kunama munena za mutu mwanu mudzisimba za chipembedzo chanu nkumanena dzina la chipembedzo zikuchedwesani. Nkankheni kwa Yesu, akumane ndi Yesu yekha. Akakumana ndi Yesu ekha, Yesu adzamsintha. Padzadza anthu amwano onyoza madera, padzadza anthu amwano onyoza zitumiki, padzadza anthu amwano onyoza odzozedwa wa Yehova. Amene angatiuze chani? Amene anthu adzozedwa zitumiki, azitumiki anyozedwa. Ndimafuna ndikulimbikitseni osakhala chete. Kangalika tisane pamenepa. Atate, ndikupemphera mdzina la Yesu, maga chifukwa cha mwana wanu uyu angokhala sakutenga mbali, mthandizeni kuti ambe kwauza anthu ena za Khristu, ambe lalikira, ambe chitira mboni pa zimene Yesu achita moyo mwake. Sinthani mbiri yake, sinthani dzina lake, ndipo mumkomere mtima. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.